Kita mesti kerja betul. Kadang-kadang kita ambil kayu dari South Island itu, kita bilang ironwood, kayu yang kuat, yang boleh tahan lama. Malagi kemarin di Drakesson Island banyak orang, penuh orang di Drakesson Island. Ada orang Campbell Valley, ada orang Navy, ada orang lah macam orang nang saya bilang tuh kawan saya, Aslan Namir, Aslan. Dia kerja di Pulau Tikus. Oh, Pulau Tikus itu yang daerah Drakesson Island. Island. Habis waktu itu Drakesson Island orangnya sudah habis kontrak semua, dorang pergi semua, rumah tinggal, Alatnya alatnya tinggal. Nah, itu kita punya mujur. Oh, beruntung. Every Saturday, sebenarnya 6 hari Sabtu, Tuan John kasih batch satu, dia antar kita dalam 10 orang atau 12 orang, kita pergi buka, yang buka jing, buka jing, buka kayu, buka dinding, buka dinding, buka deck. Habis Ambil. Sampai sini kita bagi, bagi genap-genap semua. Iya. Nanti kalau kita rasa siap, boleh dapat, kita bilang dapur, kalau nang begitu dapur Ya, di yang sebelah di ya. Sana nanti. Ah, kita bikin. Kita bikin sendiri. Kita bikin dah siap. Kalau dapur kita dah siap, kita bikin satu untuk masak. Dah siap itu, tapi lampu tak ada elektrik. Oh, Pakai itu karena lampu pakai pam. Ini lampu pam ya. Oh Apa itu iya. kita bilang mentol. Apa ya kalau orang Indonesia bilang? Saya lupa namanya Kerosene ada. Oil ini dia pakai. Lampu pam. Sampai lampu ya. Kalau malam. Untuk malam satu kita pakai itu. Nanti malam kalau itu kita off, kita pakai lampu kecil lagi, macam candle gitu. Candle, ya. Mau tidur. Pakai lilin untuk tidur. Ya. Itu Jadi itu saya bilang kita dari dulu mesti boleh bisa boleh bikin barang. Karena Tapi kalau kita banyak ini. Dah tak ada mak Rajin. Tak ada mak bapak dah. Kita dah berdiri kaki sendiri. Dah bikin barang sendiri. Kalau orang Cocos dulu berapa orang, Nek? Dulu? Kalau sekarang kan 500 berapa begitu ya? Ya. Kalau dulu Ada tak lebih dari itu. 400 lebih dulu. Oh, wah. Habis maju-maju lagi, sekarang nang bikin orang bilang kurang kemarin, banyak nang pergi ke Australia. Oh betul ya, pergi ke Perth, Katanning, Ada Geraldton, Katanning, ada Geraldton, Terus, ada Port Hedland. Ya Port Hedland. Keliling. Oh, Banyak orang kita di Australia. Banyak ya. Terus ada yang ke Sabah. Tak ada. Oh, tak ada. Itu dulu nang tahun 50. Oh ya beda. Yang Yang 50. kalau yang baru mereka ke Perth karena Australia. Oh wow. Oh, itu yang orang pergi karena Australia ada tanggung, kita boleh pergi balik. Iya, jadi bisa lebih mudah ya, Nek. Sekarang hidupnya lebih enak Oh, nang begitu. tahun 50, nang orang mungkin ada 1.000 lebih orang. Betul. Ya, Banyak di ya. Cocos. 1.000 orang. Habis, Oh wow. nang tinggal, saya kira-kira kali 300 begitu. Iya. Kenapa nenek? Yang ada sama Tuan John. Kenapa nenek pilih tinggal di Cocos? Pasal Cinta Cocos. siapa? Ya, kita mesti pikir Cocos kita dan dia macam mana. Kita sudah berani, kita boleh pergi di mana-mana. Kalau di negeri kita belum tahu macam mana. Ya, bagus kita tinggal yang kita dah biasa. Oh. Jadi bapak saya tinggal, tapi saya bersama nenek saya. Oh, begitu. Jadi dia pergi, saya umur mungkin oh dia pergi saya umur 9 tahun, umur 10 tahun. Oh, saya susah betul. Dan dia tinggalkan. Tapi ibu di sini? Ibu di sini. Oh, begitu. Ya. Dia pasal saya punya bapak, bapak dia pergi, adik-adik dia pergi, dia tinggal abang, sama adik juga dia tinggal di sini. Tapi bapak saya tak pergi, saya tak boleh pergi. Oh, begitu. Tapi kalau mengikut nenek saya, dia mau bawa saya, nasib dia tak bawa. Oh, nasib tak. Tapi karena ya nenek sekarang di sini malah jadi bisa buat banyak apa namanya, ada fishing, bisa fishing, bisa. Emang mancing dari Masih anak-anak ini kita apa biasa. Ajar jukong. Iya, kalau tak ada nenek nanti siapa yang ini ajar budaya? Tak ada. Macam sekarang. Anak-anak nang sekarang dong belum Saban minggu dong belum Habis Zabidi, tahu dia? Jadi ya. Zabidi, dia waktu sebelum dia jadi kru. Zabidi, Teman-teman Adi, dia. Sama Zahlan, Wah, Zain, Yang itu dong muda-muda. kru saya ya. Pasal nang orang kru saya nang tua-tua sudah dah tak mau keluar, Oh, terus saya ambil anak mereka sekolah. harus ini. Jadi dia Zabidi, dia selalu dia belum mama saya, belum mama saya, dia biasa dia macam mana. Bagus. Lagi saya ajar dia. Habis sekarang berapa kali dia sudah menang. Ya, sering menang ya. Wow. Itu saya punya student. Ya, pasti gurunya bagus. Wow, bagus ya, Nek. Jadi kalau orang mau belajar, boleh. Kalau Safira bisa lomba cukong tidak, Nek? Kalau Safira lomba cukong bisa tidak? Sulit. Kalau Mau belajar mau belajar sulit ya. sulit. Itu harus Oh, kuat. Pasal orang perempuan betul. Oh, Lagi tapi tak mau kuat sekali, mau tahu. Oh ya. Ya, kalau tahu tak mau berkuat. Oh ya. Nah, kalau tak tahu kita mesti Ya, tak tahu mesti mau bikin. bikin mesti berkuat. Iya. Sulit ya. Karena apa ada perempuan tuh siapa orang putih ini ikut di cukong race. Yang bilang Siapa namanya? Apa ada guru siapa ya? Lupa. Miss Kathleen bukan itu. Oh iya. ada, sama Trish juga ikut. Terus Iya. ya, oh iya, yang waktu nang baru-baru. Ya, ya itu. Ya, Bisa. saya pernah bawa kalau dulu kalau ada Australia Day, kita pergi di Dorickson Island, Pulau Tikus kita ya. bawa jukung sana semua. Oh, waktu saya jadi presiden ini, Jukung race. Jukung Race ini, Wah. saya jadi PK-PK punya presiden. Oh ya. Tahu itu? Iya, siapa? Kebudayaan Persatuan Kebudayaan Pulau Kokos. Iya. PK-PK. PK-PK ya. Saya jadi presiden waktu itu. 6 tahun saya jadi presiden itu. Wah, 6 tahun. Lama, Nek. Lama. Pasal yang sebetul 2 tahun ditukar, 2 Iya, tahun ditukar. 2 tahun. Tapi waktu itu dong tak mau tukar, dong Oh, suruh saya jalan semuanya tak terus. mau. Pasal kita punya culture semua tiap-tiap tahun ada. Bagus. Semua ada. Bagus, boleh ya. jalan. Dulu jalan semua. Iya. Dulu waktu pertama Safira ke sini ada banyak dansa, banyak. Iya, senang lihatnya. Ya, sekarang mana pikir-pikir? Sedih. Kita tak tahu siapa pikir-pikir sekarang. Tak ada banyak. Yang pertama pikir-pikir di jalan dari dulu, habis macam orang tak girang begitu ya. Iya. Habis kita selalu saya kalau jukung racing saban hari raya, hari raya time. Kalau kita habis racing semua, nanti saya panggil di rumah saya semua skipper-skipper, Oh, kru-kru, betul. satu tempat di rumah saya kita party. Kumpul. Iya. Kita jukung. Habis dorang ngomong-ngomong dong bilang oh bagus kalau neksu take over. Iya. Pikir-pikir. Jadi Habis saya take over. semuanya jadi ini jalan. Ya, habis saya dah take over, oh, orang girang betul. Iya. Semua bagus jalan. Bagus ya. Kalau ini kalau orang Kokos jadi punya agama Islam sejak kapan, Nek? Agama Islam boleh bilang Berapa tahun itu? Lama? berapa setahun saya hidup, saya dari umur saya 5 tahun saya ingat-ingat 5 tahun. satu orang yang Islam yang sembahyang. Oh, betul. Satu orang. Oh, hanya satu orang. Maju-maju lagi tahun 60 baru ada Sedikit lagi. ya, ada satu family. Oh, oke. Dari bapaknya, sampai anaknya, sampai cucunya. Iya. Ada lain orang juga, dan menambah. Tapi dari mana tahu agama Islam itu? Dari Itu. Indonesia. Dari karena- buku. Oh. Dari buku lagi yang saya bilang, Iya. ada orang dari Singapura selalu dong bawa kitab begitu. Oh, begitu. Ya, kalau macam saya, Iya. kalau saya punya kawan Sembayang. Dia boleh bilang sama saya. Oh begitu. Sembayang Sembayang begini, begini caranya. Jadi itu banyak orang dari Singapura kemarin, kita kawan-kawan kumpul-kumpul dapat dari situ. Jadi orang jalankan sembayang. Habis lagi dulu Tuan John dia tak bagus betul. Oh, dia tak ada. Dia tak mau kita sembayang. Oh begitu. Pasal dia ingat kalau kita sembayang kita kurang kerja. Kerja. Tapi orang sembayang tak kerja kerjaan. Dia punya time tak di dalam kerjaan. Karena ada Ada sedikit jam 12 ada, jam 4, jam 6, 6 sore, 7, jam 8 ya, jam 5 pagi. 5, iya. Tak kerja kerjaan terus. Oh. Jadi kalau orang mau sembayang, orang pergi jumpa dia, like a permission Harus, ya, gitu. Boleh izin ya, boleh ini Izinkan gitu. Sholat ya. Terus boleh, boleh Habis dari itu, dia sudah habis. Oh, terus orang semua jalan. Oh, semua. Oh, begitu. Oh, that's interesting. Malagi kita dah boleh pergi di Australia, di Katanning, di Gilton, di Port Hedland, semua banyak orang Semua. Islam di sana. Oh, and then jadi karena John pergi terus semuanya jadi boleh punya agama, terus mereka boleh pakai hijab, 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 ya, hijab. Terus, Jadi itu ulu kita nih, ulu kokos nih, boleh dibilang saya punya pendapat, emangnya kuat mau orang kokos. Iya, mereka Pasal orang kuat. Semua di kokos orang Islam. Iya, semuanya Islam. Lagi dulu tak ada orang pergi haji. Oh. Terus, Belum ada orang pergi haji. Terus kapan mulai ada naik haji? Oh, dari tahun berapa? Dari tahun 70-an begitu. Oh, wow. Orang udah mulai pergi. Mereka sudah mulai pergi. Ya, orang pergi, pergi, pergi. Jadi sekarang, tak tahu tapi anak-anak nang sekarang. Kalau nenek kapan naik haji? 2011, 2011. Belum lama. 13 tahun lalu ya? 13 tahun lalu. Wow. Oke. Tapi banyak yang lebih dulu dari saya lah. Oh, begitu. Kalau untuk naik haji dari Australia susah atau Dari Australia pergi Singapura, Singapura terus pergi di Abu Dhabi, ya pergi di Jeddah. Itu harus daftar di pemerintah tidak? Apa itu? Daftar, register dulu. Iya, Oh, ada orang yang tanggung. Oh begitu. Ya. Terus oh saya mau Ada dia naik punya haji. leader. Nanti kalau kita tahu siapa leadernya yang tanggung itu, kita Oh begitu. kasih dia. Oh. Jadi dia yang tanggung. Kita bayar sekali jalan, oh dia tahu apa yang kita gunakan, di mana kita tinggal. Kita Oh, begitu. tak tahu apa-apa lagi dah. Kita tahu Terus nanti pergi ada ya, ikut. Tinggal di hotel. Oh. Tapi sekarang mau naik haji senang betul. Pasal tinggal hotel yang cantik-cantik. Iya, makanya enak semuanya ya, bagus-bagus ya. Iya. Senang betul. Kalau Jen sudah haji juga sudah. Sama-sama kita pergi sama dia. Oh, Dia bagus. sudah aja. Oh. Yang ini Haji Mokhtar, dia Haja Aisyah. Hajah Aisyah. Oh, bagus. Oh, begitu. Jadi kokos sekarang, saya boleh bilang dia kuat sama orang kokos. Pasal orang yang sudah naik haji, sudah pergi haji, sudah masuk 80% sekarang. Wow, banyak ya. Ya tinggal anak-anak yang sekarang yang Iya, yang baru-baru. sekarang. Mungkin mereka ya. Tapi tak tahu macam mana dorang, apa dorang ada pikiran mau naik haji. Ya mungkin karena mereka sudah Australia Tapi mungkin ya. Orang di mereka yang sekarang di sedia, oh kalau makan pati begitu, ah, itu aja. Tapi kok kalau weekend Sunday night, oh kawan-kawan bikin makanan yang sedikit bawa satu tempat, oh sampai jam 12 malam, jam 1 malam. That hour plus itu nothing. Lebih baik belajar. Kalau Nek Su, cucunya ada berapa, Nek? Banyak, Nek? Cucu. Cucu saya ada 13 orang. Wow. Tapi 13. saya punya cece mungkin 23, 24. Wow. Besar ya keluarganya. Besar. Sudah great grandpa. Buyut. Buyut. Uyut. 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 Kalau orang Uyut. Kokos bilang Ah, ya uyut. Oh. Iya begitu. Kalau nenek tahu kalau nenek bicara apa bahas nenek bicara ada Ada bahasa Indonesia, ada Melayu, Kokos, ada bahasa Jawa. Itu Boleh. Bagus ya, Nek? Kalau orang Indonesia dengar, oh ya, itu tahu. Macam Buyut, buyut. Kayak di sini di sekarang di Kokos. Dulu rumah sampai di mana chicken farm itu sana. Ya, chicken farm yang di Ya, situ sampai ya. Di situ ujungnya. Oh, betul. Yang mana health center sekarang itu mosque ada dua di situ. Dua di situ mosque, ma di sini mana Yang tengah kampung ini. Yang ada dia ada Depannya. Ada kuburan di situ. Ya. Nah, itu ada dua mosque di situ. Jadi empat mosque. Orang penuh, Masjidnya empat. Wah. Penuh mas sekali orang. Terus ada imam yang datang, Nek, dari Tidak. mana? Imam, tapi itu imam yang sembahyang. Mungkin dia punya keturunan dari Jawa. Jawa. Gitu ya. Oh, wow. Kalau Pasal dia itu imam yang saya bilang, itu saya pernah sekolah sama dia sekolah Jawi. Jadi saya Belajar tahu apa? Dia satu orang yang sembahyang. Oh, wow. Semisal anak-anak saya sekolah sama dia, saya sekolah Jawi sama dia. Jadi kalau Jawi sekarang saya boleh baca, kalau Inggris saya tak boleh. Iya, yang tulisan bahasa Jawa itu, ya. Wow, Nenek bisa. Saya boleh baca itu. Betul. Safira bisa tulis nanti. Ah, Ini, tulis tak seberapa. Ya, kalau apa? Kalau dulu ada wayang, Nek. Kan di Ada. museum ada wayang. Ya, wayang itu dari Jawa semua. Terus ada dia punya, ada orang Jawa yang main itu. Dalang namanya. Dalang, dalang. Betul, ada dalang. Ada dalang. Waktu nenek Tapi kecil, nenek lihat. Saya lihat, saya pernah tonton wayang. Tahu Saya ceritanya? Pernah tidur di situ mana orang main wayang. Oh, betul. Ya. Tahu ceritanya? Macam cerita Hang Jebat, Hang Tua, ada macam-macam Hang Tua. cerita. Ya, betul. Oh, wah. Terus wayang yang di museum itu berarti wayang yang pertama, pertama di Kokos. Ya. Itu tuh yang dari dulu. Wow, kenapa tak bikin lagi, Nek? Tak ada yang. Tak ada dalang, tak ada dalang, tak ada orang dari Jawa. Karena kan bisa buat cerita. Macam-macam cerita. Itu ada Anoman, ada Arjuna. Arjuna, ya. Namanya, ya. Ada. Ada macam-macam. Saya lihat ada Rahwana. Ya. Rahwana ada. Ya, wow. Dia pandai tuh Rahwana. Ya. Terus ada. Tapi Arjuna Jahat ya. Arjuna, terus ada. Ya, banyak. Ya. Wow, ada Punokawan, tahu Punokawan? Nek? Bagong, Semar, Puno. Oh ya, ada, Semar. Ada kan? Ada ya. Karena kalau itu apa? Yang beda sama cerita di India sama di Jawa. Kalau di Jawa ada Punokawan yang Bagong, Semar, Petruk, Gareng. Tapi kalau di India tak ada. Tak ada ya. Itu yang lucu kan, Nek? Ya, Yang buat macam-macam tawa kan? Macam-macam nama selalu kalau dia mau keluarkan dia bilang namanya ini apa, namanya apa. Oh, berarti nenek pernah lihat itu. Pernah lihat. Terus mainnya pakai apa? Ini itu apa? Pisang. Pokok pisang. Ya, pokok pisang. Pokok pisang, dia punya pokok satu. Dia cacak wayangnya situ dia. Terus dia ambil satu-satu, dia ambil satu. Dia... Wah, bagus ya. Ada itu lampu macam kita bilang sentir kalau Apa? Di sentir. Senter. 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 Ya, yang digantung. Ya, digantung itu ya. Oh, lupa namanya. Blencong. Kalau blencong, blencong ya, blencong, ya benar. Ya itu, blencong, pakai blencong. Oh, wah. Oh, bagus ya, itu dibawa dari Jawa, Nek. Bagus. Terus apa lagi, Nek? Kalau tari, dansa.